Oke, video kali ini kita mancing lagi teman-teman. Menggunakan umpan apa? Seperti biasa, masih di umpan cabe teman-teman. Gak kepanasan tuh ikannya. Oke, kita langsung lempar saja. Dan lihat apa yang terjadi teman-teman. Apakah bisa langsung disambar? Iya, langsung strike teman-teman. 2 ikan nyambar teman-teman. Wah, sepertinya suka juga ya ikan makan umpan cabe.